thangvan em e. Ka lung a na loupina ho hi na sang dan ei hil jing e. O Pakai, loupi chungnung pen, na loupina na hin dalha, na sim lah a na it pen, mihemte din na hung kipe. Huipi in bol, gam le lei asuhset le, asempa ichan gei jeh, ahat in aloupi tadem. O Pakai, loupi chungnung pen, na loupina na hin dalha, na sim lah a na it pen, mihemte din na hung kipe. Leng lah a leng chungnung pen, ngailutna dim jing Pathen, na semsa lei mihemte, na loupina ka hei jiu ve. O Pakai, loupi chungnung pen, na loupina na hin dalha, na sim lah a na it pen, mihemte din na hung kipe. Na sim lah a na it pen, mihemte din na hung kipe. Pathen in phattheiboh peh tauhen, ka kipah e. Tuni phat a, kei le a, vahchoi la sa dinga, lamkai hon ihin gon akipah in, ahung khom ho jouse nabonchauvin, nikho pha, nikho pha, phat pha eipeu Pa Pathen thangvahna ipeu nahi. La kahin sa ding hi, Calvary a na lungsetna ti la chu ahin, kasah sa hijongle, hiche la hin inam pumpiu hi atongkha in kahe in. Calvary a na lungset, Calvary a Pakai in eingailut nau, ilungset nau hephalouva tuni chan geiya hinkho mang itam jeh u hin ikigeldoh thei khah khat uleh, ama lam ihin bel thei khah khat uleh tia chu kahin gon ahin, achoila kahin sahna dinga hiche chu kahin seidoh hen lang. Athu hi theilheh a hi kihelou ding ahin, ahivanga kahin seilona pen tah chu Calvary a na lungsetna ti la chu La Thah bu a 187 number chu ahin, in ilhun phat uleh, ana gel utin, a baihat jong i um diu ahin na. Hichu, hiche la hin kalungthim atong khan chea chu kahin sah ding ahi e. Iham talou jeh hi kikul toh thei lou hi, ning jal thim in lang. Kakipah e, Pathen in phatthei boh peh tahen. Pathen thangvahna dingin Pakai nitin lhepna ti chu kan sah ding. Pathen vahchoi la ngaitah tah hin sahpi ho jouse chunga kipa thu isei uvin, amaho jal in Pa Pathen thangvah na eipeuve. Tun phat bana chal hitin, tua hi taona lamkai ding pan phat hin kilah ding ahin tin, hiche masanga chun, jing hi thuphon hi pung 3 le um ding ahi jeh a chu mipi kikhopna hi pung 12 le i kikhop pan diu ahi ti chu mipi te hon. A timing pung 11 hitalou ding, 12 joh le i kipat diu ahi. Pathen vahchoi la sa ding jong hi atam jin, jeh a chu asa ding hon jong na kipeh lut u hitin, 12 hi in dal uva, pung 12 a hi la sa ho na kipat diu ahi ti chu i het thei ding uva kahin hetsah ahi. Tuin Pa George Pathen phattheiboh chang puma phat mun hin lou in tin, aman phat hin lah sunga hi Pa Ngamlal jong Pathen vahchoi la sa dinga hin kou ding ahi. Hale. Hun hoi, hun pha hung pia, i Mangpa Jesu Christ min in nabonchan chibai kang boh e. Lamkai te, adeh khun in founder pu deisahna katang jen jong Mangpan thupina tang hen lang. Tulai tah hi, i dinmun u jong nahe din katahsan in. Thank you. I dinmun u jong nahe din katahsan in. Chuphat le i situation jong nahe din katahsan in. Kei jong hi tukal hi, ka emotional deh jeng in, incident ni katoh un. Chute chung gen ning in, amasapen in hi, tu Monday hi, Republic Day ma, 26 January hin. 26 January ni hin vangset umtah in hi accident ni ana um a. Accident ni lah hi khat hi kaloi ho ahin, khat khu insung mite agang ahin. Bang chu chu le khat pen hi borewell avelna, kaloipa pen hi borewell avelna, borewell nahet din katahsan uvin. Avelna chu akeng khat, langkhat lam ana tong in. In, Monday ni ahin. Wednesday nin operation kibol in, tun hospital a um nalai in. In khat pen ahile gari accident ahin. Gari brake kaman e chile, a seller pen ana kai, bang khat pen, accelerator pen mo, atot kha in electric post aboh uvin. In agil jang ni hom in. Wednesday hin ani uvin operation kibol toto in civil a. Khat pen operation jouvin, khat pen hi vang doctor ten jong hi operation lou jongle damlou ding ahi, damjou lou ding ahin, operation jongle 50% chance um ichin. Abang hijongle operation abol uvin ahinla jani khatvei ni chun ahinkho ana bei tan. Kasei nom tah chu ipi ham chile, tuni hun in hi loipa khat chu adam ahin, ahinla adam sunga hi tibukim lou ding ahitan. Ama jong hi kaneo khat, ka study kabol u le, ang kikai khat um hi chia. Ang kikai khat um hi chu. Atoka kikai in, akeng tegel tong dinga kikai in, langkhat aladoh man hin, langkhat aladoh man non si hin. Khat pen chu brake man a kiman le khat pen atot khel jeh ahi ta hin. Vangset um tah hin. Lungjin hong huai ma, hijongle kasei nom tah chu ipi ham chile, ken jong a incident na mun chu kava, amun a kava taopi in. Bangma bol thei jong kanei sin hijongle, ken kasei chu, thil bangkim nabol nabot uva Pathen masa sah un. Gari nahe diu jongle tao masa un. Ajeh chu nang hatna a kiveng thei lou ding nahi in. Ahivanga hingjing hatchungnung Pathen in avantil te nang veng theina dingin tao masa un kati. Na nasep diu jongle tao masa un lang, gari nahe diu jongle tao masa un chu hi ka advice ahin. Ken jong kabol hin, tuni tan chiangin Pathen in angumpi hin. Accident tua theina tampi katua hin, hinanle jong hi Pathen in atate vang ang manghil sih hi chi kahet jen Mangpan thupina tang hen lang. Kipa huai um kasa in. Hukom kal la a, adem te vai in hitenga Pathen thuphon hung dem vai cha jong hi ilungkham toh, imut fu lou toh, Pastor Ngamlun gen dan hile, isou lai ta thung kigen jong hi anop sin. Ahinla, langkhat a chu kakipa tho in, apo dan kasiam hin, thil bangkim ahi, nom kasa hin Mangpan thupina tang hen lang. Kipa huai ma, jing nikho le Pathen in, tukum a dinga, amasapen a Hagao a hung vil ding hin, angailut achate vang kipa uve na. Ahivanga, vantil gilou le, Hagao gilou ho vang, hahsa sa jiuve chi heuvin. Tuni jong um thei nom lou ding ahin. Aumna jong hahsa sa ding u ahin. Kisel ding u ahin. Eiho vang hung tung loi loi le kichen. Mangpan thupina tang hen. Bang jeh a chih le, Pathen toh i kijopna u, i relationship u ahoi ta jeh a, Pathen Lhagao pen i tahsa sunga hung um chiang a, ahung cheng chiang a Pathen pen kingai ave. Hijeh a tuni a Lhagao a hung vel hi, tuni a kinga lel ave. Khenkhat te ban jingkal ma deu a kikon jong um ding ta mo. Ai khen e time hung kibang se hinan le jong. Pathen in hung vel ding cha kei jingkal jong ka jan jong ka imut thei lou ni jong um ahi. Ka nga lel ji chu. Nou bang na chi ding vai ka het lou. Ajeh chu Pathen in thuman tamtah, thuhoi, thupha, i nam a dinga, tahsa le Lhagao a, adia kho le Lhagao a, hinna i nei theina dinga, i nam u Lhagao a hung velna, tuni a loupi dan. Athupi dan. Eiten i hetsiam lou vanga. Ahesiam ten vang, i hamphat dan u i het cheh cheh un, Pathen ka thangvah e. Pathen in bang again, Gabriel Vantil ang solna. Ka ngailutna hi beilou ding, atonsot a ka ngailut ding nahiuve. Hallelujah. Pathen in angailutna hi tonsot a, eternity, tu hen lang, mabana di jongle, kumton, kumton a Pathen in ang itna di beilou dinga atate ang it ahitai. Kang velna jong beilou di chi hin. Tuni tan chiang in Pathen in Lhagao a hung velna jong bei nailou ahi. Akitepna thol lou ahi na. Hijeh chun tuni hun in hi Pathen chate ihi jeh uva, Pathen in Lhagao a hitan chiang a ang mapuina te jeh in Mangpan thupina tang hen lang. Ka kipa a chang cha ka gel a. Lhagao a Pathen in ang velna hi khang masa ana um tale. Tuban, kum 50, 60 masang vai na ana um tale. Iti i ngaichat diu dam na. Ahilouleh, tuban kum 50 jou ana um tale. After 50 years ahilouleh, kum 100 jou um tale. Atam jo chu ibon vang kisim mei thei tave. Kum 100 jou bang ana um hitale. Eilou in a, atang khalou di ve va. Ahivanga tu khang a, tulai pet a Pathen in Lhagao a o a hung vel hi iti hamphat hitam. Ka sopite. Anop hi dan. I hamphat dan u tunin ka gel chiang in jong Pathen phatoi lou theilou kahi si Mangpan thupina tang hen. Ajeh chu tuni hun in hi. Mihem hina dol a. Tulai tah a, hitenga kimangcha a dingte hen lang lasate jong hi, nasatah in attack jong imu uva kam. Ahinla, ka kipana khat chu bang e chile, Pathen in, nangho lunghem hih un, lungthoi hih uvin, Hatchungnung Pathen, Alpha le Omega, abul le ale kahin. Keiman kadingpi jing diu nahin, naumpi jing uving tin, kakhut jet lama ban thahat in, nakai hoi jing un katin, nasuhat jing un katin, nangho nadinpi jing uving kate. Hallelujah. Pathen in akhut jet lama angkai jing le angumpi jing Pathen ahi tuni hun in. Hahsat genthei ni itoh in jong Mangpan angumpi ahi chi hi kahet jeh in Mangpan thupina tang hen lang. Abang hile Laisiangthou mun khat sim vai. Ephesi te, Ephesa na. Ephesa bung 1 chang 4 le chang 5 sim ute. Ephesa bung 1 chang 4 le chang 5 sim niu le imu le. Ama maiya siangthou le genbang louva i um theina dingin, leitung kisiam masangin Christ a eite itna jeh in ahing tel tahi. Ama kipana le deilam banga Jesu Christ jal a ama tate hi dingin eite itna in ahing guatlo tahi. Mangpan Laisiangthou simte tan chan in gualjol tahen lang. Tuni hun in hi Pathen in eite pen, atahsan tate pen, atate pen, vannoi leiset, khovel kisiam, vannoi bulphut doh masanga pat, vannoi bulphut, khovel a kisiam masanga pat a Pathen in eite pen asiangthou ding le atate Christ a dinga atate chu ana teldoh ahin. Ahinla mihem in choice kinei ahi. Deihtelna kinei ahi. Tuni hin jong i deihtel jeh uva, Hagao mei chih kah a, tuni hun a, hitenga kikhom ihiu khu. Deihtel sih leu chun, hung lou ding nahiu. Ahivanga Pathen na deihtel uva, Pathen na deih jeh uva, tuni hun a, hahsatna, gentheina, thua jongleng, thua ngapcha a, tuni hun a hitenga hung kikhom ihiu ve. Ka masanga bangjat um jongle, boina bangjat um hen lang, Satan in bangjat in na hin sem jongle, tuni hun a Pathen thu deihtel jeh a, tuni hun a Hagao mei chih a, nampi kitungdohna dinga kalsuan jing ihiu ve, Pathen ka thangvah e. Ajeh chu tuni hun a hi, i purpose u hi, hitenga i taokhom u hi, i purpose u hi achiang ave. Chiang sih le, kibuai ding ahi. Chulai a ipi jeh a i tao ham? Bang jeh a hitenga i thumkhom u e? I tup le angim u achiang jeh ave. Pathen in hoidoh hingjing hatchungnung Pathen in eihetpi sah, eihetsah ahin. Anina, Pathen in divine choice. Tuni hun a divine, Pathen in ahung telkhet. Ka ngailut ka chate tuni hun a, kahung telkhet ka tate hi chu. Pathen in ahung teldoh cheh a tuni hun a kikhom ihiu chih hi, eigen u hivanin. Thuphon khat sim kit ningin. Nangho vang, mi hampha nahiuve. Van miten jong otcha nam mite nahiuve. Hingjing hatchungnung Pathen in angailut, avil achate nahiuvin. Tin van miten jong otcha uve, kipah uvin. Ahin tunin nangho, hitin nasei uve. Hiche kamchenga hung kondoh thu hi, mihinga kon hilou ding ham? Ajeh chu thuphon ahung vilna jeh, ahung vil ni jing, jengin jong, athusei a iti, ati, sorry, a iti in akibang jing jenge akikhel deh poi natiuve. Aseisa na, aseisa sa, asei e ti chu, atahsan lou ho seina chu. Ahivanga tuni hun a hi, van miten jong ahung otcha ti chu eiho. Bang jeh a ahung otcha i chih le, hingjing hatchungnung in Pathen in Hagao a a-o ahung jasah. Hallelujah! Tuni hun in hi ihamphat dan u hi. I kagen tama bangin sum le pai ahung choh theilou ahi ka sopite. Athot leu leu a Pathen in ahung pe ahin. Ahinla athot leu leu chu eihon jong athotna ngailutna jal le tahsanna jal a kilah diu chu. Ahivanga itahsan theilou. Ahiloule tuni hun a hivang katahsan thei mong mong ahi ti jong kium nalai ahin. Chuchu ipi jeh ham chuchu isei diu ahin. Achih le tuni hun a hi angaiten jong asei jong akibang bang jing e chil. Eihon ichonset nau kikhel lou pi a. Khamthei guihthei kikham a kibol bol tou ila. Kiman man hila judon jong kivat lou la kibol bol jom nalai Pathen in jong. Thil khat ahung repeat le chang a hi poimo ahi chih hetsahna ahi. Nanam u kingailut uvin chih le kingailut theilou jeh a Pathen in avel vel a ahung sei uve le. Kingailut uvin. Keiman phatthei kaboh ding ahi, nanam u katung ding ahi ti uve le. Ahivanga eiho kingailut theilou. I Bible choi u la kibang. I Pathen u la kibang. I tungna diu la kibang. I lunggel u kibang thei mong mong lou. Kei kalungkham ave. Kalungdong e. I Pathen u kibang a, i tahsan u jong kibang a, i taodan u jong kibang a, i lunggel kibang theilou chih vang, adihlou khat um e. Chuchu ipi ham chih le melmapa nasepna atah khu. Ajeh chu Pathen chu ngailut ahin, koi hijongle Pathen Lhagao Siangthou a umte chu pen ngailutna dim ding ahin. Achih le, eiho pen abung bung a ikikhen kit u. Achang chang a ikikhen kit u. Group sunga jong group a hung kikhen kit nalai u. Khu bang jeh a ichih le melmapa nasepna ahi. Ahin tuni hun in online a atahsan lou te ana phatchan ana ngai un lang. Huchiang in tuni hun in hi, hiteng mun a kipuang i chiha ho tho ang chiu hi. Keiman kasei ding ahipon, Pathen in akam chenga, a-o chenga, ama hina ang kiseina hi kang gen ding ahin, phatchan ana ngai un. Phaten ana ngai uvin. Keima hingjing hatchungnung na Pathen kahin. Keima ahingjing hatchungnung na Pathen. Kikhel tih neilou kahi. Keima jong kakikhel pon katin, kathu jong khel pon katin. Abul le Alpha le Omega, hingjing hatchungnung na Pathen u, kikhel tih neilou kahi. Ajeh chu keima hingjing hatchungnung na Pathen u, kiti chu ijakai chunga thanei le, thanei kahin, keiya kon lou imacha umpon, kasem lou jong imacha sem ahipon, kasim na. Okay, so, sim. Keiman kabol lou le thil dang a akikhel ding jong aumpon. Nachung uva hiche thaneina thil kakoi ho jong hi tonsot a kakoi jing ding ahi. Hallelujah. Tuni hun in hi ana en leu chun, Pathen in keima hingjing hatchungnung na Pathen u kahi chu. Keima Alpha le Omega na Pathen u, kikhel tih neilou na Pathen u kahi chu. Tuni hun in hi Pathen in hi ama hina kigen ahi. Pathen in Alpha le Omega chi hi. Achule Satan in Alpha le Omega chi thei dia? Chi thei lou ahi. Bang jeh a chi thei lou e chile, hi khu, Pastor Seibon aseitan, attributes of God. Pathen ama hina asei thou hin. Hijeh in tuni hun in hi Pathen in ama hina hoidoh a kigen ahi ta hin. Atate tunga ama hina kipuang hin. Ahinla, ihetsiam lou u le idem u hi tuni hun hi poi kasa chi hi kahin gen u hi vanin. Abang hijongle, taona khat mang utin. Taona item ding sei katin. Amasapen in hi, taona item di. Kipa thu sei utin. Pathen in tukum a dinga, Hagao a, amasapen a hung vil ding jeh in, Hepa koma kipa thu sei utin. Anina, tuni hun a hi, houna cha ho natong ho jouse le, Pathen hang anga, houna cha le, houna cha ho, adia khola, Pathen natong te, huchiang le, Pathen in amangcha ho, Hagao a aumpi uva, tuni hun a Hagao a aumpi uva, le Hagao a, tuni hun a Pathen in adei pen le angailut pen Hagao mangthang ding ahin. Hiti Hagao mangthang te hi Pathen anga ahung tuhthoh theina dingun itaopi dingun kadei in. Anina, athumna hi, adia khola atahsan ho insunga jong hi atahsan thei nailou aum din katahsan in. Member sunga jong, insunga jong hitah ta, family a jong hitah ta. Tuni hun hi isopi, iunau, isanggam, Pathen thuphon atahsan theina dingin tuni hun taopi ute. Alina a, Pathen in galjam ho jong, keima eitahsan ho hi leh sagi a phatthei kaboh ding ati hin, akitepna hin. Ahinla, adia kholin galjam ho jong Pathen o tahsan louva, adem a, ataitom jong tampi um uvin. Tuni hun amaho jong ahetsiam theina dingun le, ajeh chu nanam u ichih cha Pathen in, nanam u ati changa hi, iboncha keiya hop kho hin. Atahsan hilan, atahsan lou hijongle, inam u ihi changa. Tuni hun a jong, inam a dinga kitao hin. Tuni hun in hi, adia kholin, galjam hitah ta, jamlou hitah ta, Pathen o ja theilou le ataitom te a ding jong taopi ute chi hi kahin gen u hi vanin, tun ilemchang bangin tao utin, taochaina hi, Pathen mangin evangelist pun neisah le phante. Tun ilemchang bangin Pathen koma kipa thu seina le adang dang ho neite. Ngailut Pathen, kakipah uve Hepa, nangman nalungsetna nangman eichan nalai uvin Pakai. Hepa, nangma o ja thei dinga, taokhom thei a nangin phat hoitah nangman eipeh uva, ngaichat ho thum thei dinga nangin neipui jing jeh uvin Pakai nakoma kipa thu kasei uve. Keiho hin en Pakai Pathen, vil ding hilang u Pakai nangman neivil tapouvin natin. Kachonset nau sanga thupi joh a nangman neikou jing uva, neingailut nau na-o ja thei dinga nangin neihoupi nom u ahibouvin. Hepa, chonse jong leng nangman neivil ding jeh u nakom kipa thu kasei. Tuni kataokhomna ho jouse jong phatthei boh in lang, kangaichat ho jong neipe tauvin tia Nazareth Jesu mina katao ahi. Amen. Tun Pa Ngamlal na. Pa Ngamlal. Lasa dingin Pathen min hanvai. Thank you, thank you. Pathen in tuni chan chan eihin pui u, ikipah nau vetsahna in avahchoi la in tuchan eipui ti la, Gollhang T. Lalsai in asah chu hin sadoh inge kati. Hello, hello. Ichan kalhun theina Pathen nang jal ahi. Ichan na thei tamtah lah a, tuchan eipui eiveng Pathen, na phatna le neikhohsahna akidang e. Ebenezer, tuchan eipui ka Pakai nang. Loupi kasa, idang kasa, neipui hoidan kangaito le, ichan kalhun theina Pathen nang jal ahi. Lamsuh lamto a neitu in neikai jing e. Gulse bangse lah a eiveng nangma nahi. Ina thei mun tamtah lah a eiveng bit a, o ka Pakai, neipui hoina akidang in aloupi e. Ebenezer, tuchan eipui ka Pakai nang. Loupi kasa, idang kasa, neipui hoidan kangaito le, ichan kalhun theina Pathen nang jal ahi. Keima hatna kalhun jou ding ima umlou. Kei phat vanga kachan jou ding ima umlou. lou. Ipi kahin, o ka Pakai, ka insung mi ima hilou. Ichan chana neipuihoi hi aloupi e. Ebenezer, tuchan eipui ka Pakai nang. Loupi kasai, idang kasai, neipuihoi dan kangaito le, ichan kalhun theina Pathen nang jal ahi. Ebenezer, tuchan eipui ka Pakai nang. Loupi kasa, idang kasa, neipuihoi dan kangaito le, ichan kalhun theina Pathen nang jal ahi. Ichan kalhun theina Pathen nang jal ahi. Pathen thangvah in umtan o. Bye. Kipa umin. Amabana painiun. Ningkum naja thei nau ai. Hello. Ale, kipa huai min. Ningkum October 26, Pathen thuphon 85 na hin. Ajeh chu mihem maiya kon le mihing anga kipelut chan chu molpho intin, ahinla keima eitahsan a, keima thupeh bou nit ho, keiman eikhohsah ho chu keiman kahoidam a, ahahsat ni tengle jong, le keiman amau veng dinga, akilhonpi dinga, keiman vantil kasolpeh ahitai. Hallelujah. Tuni huna hi, mihem maipha hol, mihem maipha hol a, mihingte maipha hol jouse chu molpho ding ahi chu. Tuni hunin nang le keiin koi maipha eihol dingu? Pathen maipha eihol diu ahi. Pathen lunglam eihol diu ahi. Thil dang a vang kisuboi poute kasopite. Pathen in ipi asei em? Ipi eiho inam a dinga ipi asei em? Ti pa chu igel u angai e kasopite. Ajeh chu mihem maipha a ihol chianga hi sot dai lou ahi. Ajeh chu mihem le mihem jong kivedah thei hin. O, sot dai lou ahi. Ahivanga Pathen maipha ihol chianga tu le tonsot geiya Pathen in angumpi jing ding ahi ti hi ihet un. Tunin, o, Pathen hi adia kholin. Ken vang ka Bible a, ka personal testimony le kum khat, kum ni lam hitenga kitao khom hin ka personal testimony jong kan gen u din. Tuni hunin hi kasopite, nangin bangchin nahinkho namang ding vai kahe si. Ahivangin kei hinkho mandang sei katin. Hitenga kipuang hi Pathen dihtah ahi kachi hi. Bang jeh a ichile keiman kamit ngeiyin kamu a, kabil ngeiyin kaja a, kahinkho a kajang hi. Tuni hunin hi amuloute le agal a hete toh hitenga hung tao a, mitlhi long koma Pathen aw aja a tahsante vang kibang lou ahi. Ka mimal hinkho a kagen u chu bang e chile, hitenga hin kipuang hi Pathen dihtah ahi. Kasang ngam e, kasei ngam e. Hingjing hatchungnung Pathen ahi. Bang jeh a kagen ngam e chile, kahinkho a jong Pathen hoina tampi kamu e, kasopite. Nang jong namu dim katahsan e. Ajeh chu Pathen in angailutna, ang-itna hi alamdang e, inam a dingin. Ilungsim jong hepa Pathen ave. Ingaichat jong ahet chu la. Tuni huna Pathen koma katao. Kei toh Pathen kikal jong aman ahet ave. Nang mihem in helou. Nang toh Pathen kikal a natao jong hepan ahet chu. Tuni huna kei toh Pathen kikal a katao jong, Pathen in kataona asang e, achi jong ken kakihet thei ve. Hujeh a tuni huna hitenga hung kipuang hi Pathen dihtah ahi kachi ngam ahi. Midang in min jong kamai a hung gen le, ken jong hangsan deuh a kagen ngam ave. Kajumpi si. Ahivanga mihem hina dol a ki emotion paipai. Kiwan thi pai pai. I lunglou lam hile kitan kha pai pai jel in. Ahivanga, hiche ho jong hi lungnemna jong hi Pathen koma ka tao ji ahin. Ajeh chu eima mihem a hatna umlou, mihem a chihna umlou ahin. Ahivanga Pathen a muang puma kalson pum ding chi ahin. Huchiang in, chilai a hin, en leu chun, nou jong na tahsan, na het ding ka tahsan. I tao khom jong le anop dan. I la sah khom u jong le anop dan. Anop dan chih khel a dang gen di bei. Ei lama a word dang kithei lou ril lou hi. Ajeh chu, chilai a i la sah u jong hi, ahing dan le anop dan. Na compare bol vo, ken ka compare ji ahi. Kikhia e, ka sopite, ka unaute, akikhia e, anop e. Ajeh chu tuni hun a, Hagao a dangtahna kinei hi chiang a, Hagao dangtahna chu, Hagao antuina kithei ve. Tuni hun Hagao milou ten, Hagao thil thei lou di. Ajeh chu Hagao a hinkho i mang chiang a, Pathen toh i kikal hoi deu a, hinkho nuam i mang chiang a hi, Hagao thil te kihet siam a ve ka sopite. Hilama thil, apolama viral jouse le, video atan jeu jong hi, thil tampi hi asung lam ahet lou jeh a ve va. Ahivanga eite pen kibuai non lou. Pathen in angailut achate hung vel ding kichi le, Hallelujah kichi a kisam in kipah. I um umna uva jong, inkuan thei lou le jong, o thupuan um di tai chi le, agu a kilam a khu. Koite mu mu lou a kitom i lungsim a mo. Ahivanga mite het dinga vang, nui a nuijat huai. Pathen in Hagao a hung vel di, adu dang, question jong tampi um. Ahivanga, dang le kei in mo, asung lama, Hagao thil pen, Hagao hi jeh a, amen, i sunga Hagao khat hung teng chiang a, Hagao Siangthou hung tung teng chiang a, tuni hun a hi Hagao a mitvana kinei ta, hallelujah. I mitvanau hi, tuni hun a hi, i chih thei u angai e ka sopite, i mitvanau, Hagao a mitvana te hi, melmapa Satan in jong ahung lamang sah thei nalai ve. I chih thei ngai uve. Bang chia um neu chih le tuni hun a hi tahsanna i det u ngai e ka sopite. Ajeh pen Pathen tahsan a Pathen o ja nalai jong Satan in na ja thei louna dinga jong hepna tuamtuam ahung bol nalai ding. O akilom lom a ahi di dan dan a thil hung soh nalai ding. Ahivanga chilai a hukom kal a jong nang jong na din det angai e ka sopite. Na foundation a det angai e ka sopite ho. Ajeh chu bang e chih le, thil imacha lou khat a jong lhadai thei nahi ka sopite. Melmapa hi aching a ching ahi. Na lunglam lam di banga ahung bol dingin ahung lamang thei ahi. Ahivanga Hagao a na um chiang a melmapan jong hing ding kiding peh le chun jong melmapan ahung jo lou ni hung um ding ahi. Ahung jo lou cheh vang Hagao a an gum ding ahi tauve. Hallelujah. Tuni hun nang le kei jong Hagao a an gum i neh diu ahi, apoimo pen ahi kati u ahi. Hujeh in tuni hun in ka sopite, Hagao lama thil i um chiang in Hagao lama i pilvang mama u ngai. In, huchiang in jong adia khol in Pathen o ja a i tahsan nauva hahsatna, kilangbolna tampi um in tan i nam sunga jong. Veng sung hijongle, koi hijongle, mimal hinkhoa jong, loi le khanggol a jong, hahsat gentheina hung kithoa hitan. I thoa ding mong jong ahin. Ahivanga, na thoa chianga jong, na ngen tanga na thoa hilou hi ka sopite. Hallelujah. Ajeh pen Pathen in vantil i hahsat ni chianga, vantil ahung solpeh na hitan. Na ngen tanga thoa hi non lou nahi ka sopite. Na ngen tanga dinga, na ngen tanga hinkho mang kisa jongle chin. Tunin Pathen toh spiritually Hagao a, tunin Hagao miten, van miten jong aumpi u hi, chi hi kihet diu ngai e. Hujeh in tuni hun in hi lungkham hih uvin, gentheina natoh jongle Pathen in ahet nai. Chi kagen hun in chin. Tulai tah a hi tahsan tate a dingin, adia khola ei atahsanpi te a dingin thil neokhat kagen u da. Hubang e chih le hi, amasapen in huipi, na huipi na le, huipi hung lang ding ahi a. Tahsa, physical a huipi kachih hilou in, Hagao a huipi hung lang ahi ta i nam sunga. Atahsan toh, atahsan lou toh. Khenkhat ten katahsan jong tahsan lou, tahsan lou jong hithei, ke 50-50 a um jong hin. Ahivangin atahsan te a dingin vang huihpi aleng e. Huihpi hi bang e chile hi, tuni hun a hi thil tampi um ahin, amasapen a bang e ibol diu chile, Pathen lam nangat diu ahi. Huihpi bangzat leng jongle, nakim nakom ven hat jongle, Pathen lam nga un kasopi te khatna. Pathen a hinkho mang ding ahi. Anina hi, hahsatna, lungkhamna in tua ding u, itua jong um hitan. Ahivanga worries, lungkhamna bangzat tua jongle, Pathen lam ingat diu apoimo ahi. Huchianga lungtang natna jong tampi um ding. Hahsatna tampi um ding. Hinale jong tuni hun a Pathen Christ Center, Pathen anga Mangpa Jesu Christ anga hinkho dihtah imang diu hi ka tuni hun a kahin deisah ahi. Ajeh chu bang e chile atopna Pathen in nahahsat nagenthei ahenai. Tuni hun in hi kasopi te ahenai. Ajeh chu en le chin ken lamdang kasah khat le kagel gel le la kanuija kit khat bang e chile. Mun bangzat a jong kitao khom ta a, mun tuamtuam a jong kitao khom ta a. Taona mi, taona mun hi kikham kichi hi, tuni hun a hiteng mun hi kahet masat pen din katahsan e. Koiman tao thei lou di chia hi, tao a nachi talou di chia kigen jong hiteng mun din katahsan e. Langkhat a kanui jong ja kit. Bang jeh chile, taona mun pen, tao hih un ti te pen, agente pen, ahinkho koin a control e. Asunga koi um e chi hi igel u angai e. Tuni hun in hi. Ajeh chu Hagao min, Hagao thil ahet uve. Achile Hagao mi hile mo, Hagao thil kihet uve. Tuni hun in hi nang le kei in ihetsiam thei u hi, ihamphat dan u. Ajeh chu bang jeh chile, tahsa jong ihamphat diu hi, ihetchian tauve na. Hagao a jong ihamphat diu ihetchian tauvin. Tuni hun a nichina ikon u hi, lallukhuh del a kon ihiuve. Hallelujah. Oh, anop di dan, nikho khat le, ibon uva van khopi tol nom a. Oh, chilai muna taote Pathen kangailut kachate. Hitenga la nasah u hi, van miten, oh, kei in vahchoi hi, tunin sangin, nahon tahsa a, kalim mel, kamel po a kasem katate, nei vahchoi hi kangainom joi chi. Hallelujah. Tuni hun a Pathen ivahchoi hi Pathen in, van mite sanga jong ein ivahchoi hi angainom jo ahin. Achile nikho khat chianga van khopi tol nom a anop di dan mo kagel chiangin hi hampha kakisa hin. Oh, khovel a ipiang hi kisihuai umlou kachi hi. Ajeh chu bang jeh chile itan ding hi vangam. Van khopi tol nom chile vangam na. Dina hilou. Aha, vangam. Vangam nom a itung chianga hi itan diu kahet chiang hi anom kasa hi. Hujeh in tuni hun hi Pathen dei banga hinkho imang u hi anom hi. Khale, July 14, 2025 a in, 5 na in, nangho nachitnau le nathepnauva, nahetnauva kona kholdoh ding neigot uva le hethei pon nate. Ajeh chu keima hingjing hatchungnung na Pathen u kahin. Nangma hon hetgilna neikhol u le neikholdoh jou pon natin. Nangho mihing lunggel a nasohtoh uva, kamchenga kavilna o suhtoh ding, kholtoh ding nagot u chu kholtoh jou pon nate. Ijeh inem itile keima hingjing hatchungnung na Pathen kahin, nangma ho hetna chitna kholtoh jou hoi kahipoi. Hallelujah. Tuni hun a hi Pathen nahung velna hi kholtoh jou lou di. Ajeh pen Thuphon jong a, Pathen jong ana seitan. Koima mihem chitna kapepoi ti chu. Hagao a hung vilna di. Koiman chitna kapepoi ti. Ajeh chu tuni hun a hi Pathen in Hagao a hung vilna hi. Hagao a hung velna hi tuni hun a koiman jong ikholtoh jou lou ding le ihet jou lou ding ahi chi hi chiangtah in ikimu a. Ajeh chu Pathen hi tuni hun a hi Pathen in atate ahung itna hi lamdang ahin. Hujeh in hi kikholtoh jou lou di hi chi hi kahin gen u di vanin. Huchianga hi bang e chile. Ei la hi Christian sunga hi. Ei sunga hi. Kapuanat mama khat le. Tulai tah a pang khat hi bang e chile hi, Hagao lama hi Christian a, Hagao lama, khami lama hi maturity, pichingna hi kivat kasa a, kivat kasa a. Ahin, tahsan tate vang, Hagao lama jong ipiching u angaiyin. Amasapen a hi Hagao lama ipiching theina dingin bang bol ngai e chile hi, hahsat ni, genthei ni a jong, a mature person is positive under pressure chi a sapten. Hahsat ni, genthei ni a jong, lunglhadai lou a, hangsan deu a, Pathen in angumpi jing e chi hi tahsan puma hinkho mang ngai hi. Hagao a piching tahtah te mo, ivangset nin jong, ilungkham nin jong, Pathen kathangvah e ichih thei ngai uve. Hallelujah. Hagao a napiching le tuni hun a hi, ajeh pen Christa nungjui hi anuam hi hetlou hi sopite. Piangthah anuam anuam. Niteng a hung kipiangthah thei. Ahivanga piangthah joh a Christa nungjui hi galsat kipan ahitai. Anuam ding umlou hi ding ahin. Hahsatna jong itoh ding u, melma toh ikitingpi ding u. Ahivanga Christian tahsan a ipilhing ule, genthei nin jong Pakai kakipah e, kachan dinga hitia nang bang kathangvah e. O hahsat ni ajeh chu khovela kholjin ihiuvin. Insunga ngai it le ngai ho jong kikhen thei ihiuvin tahsa dol a. Khenkhat te ana che masa jong um ding, khenkhat te ache hah jong um ding, ahilouleh accident jong kitoh thei, vangsetna jong kitoh thei. O thil tampi toh jongle Hepa Pakai, nang kahing thangvah e. Ijakai a Pathen thangvah thei hi Christian dia dinga mature na khat, mature chih chang a bang chi gen ne. Pilhingna, okay. Pilhingna khat ahi kasopite. Ajeh anina a bang e chile, me Hagao a pilhingna. A mature person is sensitive to people chia. Hagao a pilhing ho hi mi ho ngailutna hao ve. Ajeh chu nang nakingailut bangin, na in, naheng nakom ngailut in, Jacob bung 2 chang 8 in asei. Tuni hun kei, kei, kei kichi jeh uva inam sung u buai hilou ama kasopite. Kei in kaneh pou le, kei in ka-oi ava pou le, kei kalal pou le, kei in vai kahom pou le, adang ho chu khoh tapoi. Tuni hun hin ngailutna, Hagao a ngailutna hi akivat in kasai. Christa a, tuni hun a hi, Christa hi pilhing nei ta hile, kei a masa lou ding, midangte masa ding, self center hilou ding, chi hi kasopite kang gen u hin chin. Athumna hi, tahsan a pilhing ho hi, a mature person has mastered his mouth. Akam aveng thei ti chu. Mature te mu, pilhing ho, Hagao a pilhing ho hi akam u kiveng thei ti. Bible a Jacob bung 3 chang 2 a isei in. Jacob bung 1 chang 28 a asei in. Tuni hun hi, ajeh chu, akam in sei di le seilou di het ngai hi. Tuni hun a hi, Hagao a pilhing ho vangin, akam u vang a control thei ve kasopite. Tuni hun in Hagao a pilhing lou ho vang, akam u control thei pouve, anop nop asei uvin, mi mah le mah lou ding jong um talou in thu asei uve, ti ho vang, Hagao lama vang avat jep nalai uve kasopite. Alina hi, Hagao a pilhing ho hin, chamna, a mature person is a peacemaker, not a troublemaker. Hagao a pilhing hon hin boina asem ngei poi kasopite. O chamlengna, peace asem uvin. Khat le khat mi akingailut sah uvin, khat le khat akitoh sah uvin, khat le khat ngailutna in hinkho mang uve. Tuni hun in Hagao a pilhing ho vang, tuni hun a hi abung bung a kikhen vang, tuni hun ivat jep din katahsan, ajeh chu Jacob bung 4 chang 1 a. Jacob bung 4 chang 1 a hin, nalah uva galsat le kingaina, kinahna hi hoiya kon ham? Natibah lah a uva nomsa a ngaicha ho kisatoh a kon chu hilou ham? Achia, sap a man sei katin. What cause fight and quarrel among you? Don't it come it from your desire that battle within you? Nangho lah a nakinah nau hi hoiya pat hung kipan ham tile, natahsa a ngaichatna a pat a hung kon hilou ham ati chu. Jacob bung 4 chang 1 ahin. Chujeh chun, Lhagao a pilhing hon vang, peacemaker hiuvin boina asem pon. Tuni hun in Lhagao a boina sem ho vang, tuni hun a ama a pat a, a mihing lunggel a pat a hung kon ti hi, Jacob bung 4 chang 1 a hin imu na ahi. Hitenga hi ding jouse hi. Phat chom amu jongle kidei khop lou, asao jongle kidei khop lou. Anopna khat jong hin, huchianga hi sei ding tam kihou hin. Ahinla kipa huai um kasa in, eiho vang, jing le thai le program um tou nalai ding hin. Kipa huai um in, angana le atopna dingin. Lhagao a pilhing ho vang, thohhat anga, thohhat in. Huchiang ding hin, tao mi ahiuve ti chu. Lhagao a, like, mature chu ipi tai. Pilhing, oh, sorry. Lhagao a pilhing ho hi, tho jong ahat uvin, patient le prayerful atia. Ajeh chu Jacob bung 5 chang 7 le chang 8 a asei uvin. Thohhatna. Hujeh in tuni hun in hi, kaseipeh nom chu hile kasopite. Lhagao a ipilhing le tao ngat ngai hi. Chuphat le thohhat jong angai e. Ajeh a pen eiho jong hi atahsan ho, Pathen nopon tahsan ho jong kithoa jou palou paipai, ilung lou lam hile, fiu! Kichi kha paipai mo. Thaovui, ihet ding katahsan na. Ihat le kuang pai, kuang jep, mun teng gam teng vakang kit jel. Akachai vale, oyo, kasei khate. Kisih jel jong um thei na. Hujeh a tuni hun a hi, Lhagao a ipilhing le, thohhat jong angai e, min hung chilphih khum jongle, ithohhat ngai ding. Tao mi ngai, taona nakisong lou le. Tuni hun a hi, Lhagao a piching ding nahi le, taona a nakisong angai e. Tuni hun a taona in, la jong isa uvin la mo, ijakai abol thei ti chu. Achule thumna in ijakai bol thei le, iti dan a taona kisong lou nahiu ham? Taona in ijakai bol thei de, bol thei e ti, nahet un natahsan un chu na. Itahsan u chu na le. Ahivanga, Christian khenkhat te, taona kisong lou jong kium chu. Taona sanga, bolchah dia kisong jong kium kit chu. Ibolchah le kichai. Anop nop soh tah tah kiti jing chu. Ahivanga, hingjing hatchungnung Pathen belte vang, taona in ijakai abol thei. Pakai Jesu jong khovel a alen lai in. Taona a, thil bangkim, thil tamtah, miracles tamtah abol. Tuni nahinkho a, Christian dihtah pengthah nahi le, nasunga Lhagao Siangthou um le, taona nakisongpi angai e. Chule phat le nataona jong hi Pathen in angsang ham, angsang lou ham ti jong nakihet angai e. Chujeh chun tuni hun in hi, thil bangkim ijakai a, Pathen mongpom a, Pathen deilam a, hinkho imang uva. Kal ison diu hi, Pathen deilam hin, khale atopna dingin. Pathen in, eiho, phattheina ahungpeh hitan, chuchung simdoh katin, chuphat le, taona item isim le, itao le chai diu tan. Veuvin nangho, lungmonna le kipana keiman kamutan nachung uva, keiman kalung alhai tan, kalung lhai seh bou hilouvin, kalung jong adam tan. Ajeh chu nangho a kipat a, kipana Lhagao keiya um chu kamu phat in keiman kalung alhai tan, nangho a um kipana kamu tan tunin, vanmite toh lungna chang tah a, lungleng tah a, keiman neivahchoi lai u chu, nachung uva kavantil Gabriel in phattheina ahomin. Lungtheng tah le lungna chang tah a keima neivahchoi ho chunga, Pathen in, sorry, David chunga phattheina Solomon chunga achuh bangin, hiche phattheina chu nachung uva achu tan in, natu nachate akhang uva phattheina chu akhang akhang a najui jing ding ahitai. Hallelujah! July 14, 2025, Pathen thuphon ahin, serial number 75 na ahin. Pathen in ilungsung avet hin, kalung lhai seh bou hipon, kalung adam tan ati. Pathen in eiho tunga atahsan le lungtheng tah a, chulai muna hing tah ho tunga, Pathen lungtheng tah a, Pathen thangvah ho tunga hi Gabriel in phattheina ahomin, David phattheina Solomon tunga atuh banga, eiho jong itu itate tunga phattheina chu hung tung ding ahitai. Hallelujah. Tua hi aphat bou avat ahitan na. Hijeh a hi tuni huna hi ihamphat diu jong, igualjo nai tang diu jong ihetchian u ahitan. Tuni huna hi pan hahtha, hahlai la thah diu chi hi kin gen u ahi vanin. Gen khial, gen valup le mangpan hi ngaidam hen lang. Igen kha tasunte, itan chat in gualjol tahen o. Taona item ding sei katin. Khatna, Pathen in eihung vil nau hi nampi lamkai ahet, nampi lamkai kahe ti jouse le adem ho, hethem lou ho dinga Hagao mit vana, Hagao mit vana poimo in tulai tah in. Ajeh chu Hagao mit vana inei lou jeh uva hi khat le khat ikinel nau le kitaitomna le kidemna le kivetna dahna hinkho imang tauvin. Hagao mit vana inei lou jeh u hin hin. Inam pumpin Hagao lama mit vana inei theina ding, adeh khula lamkai hon jong mit vana anei theina ding taopi ute. Huchiangin anina, houna cha kona order achom chom hung kisoh ho le insung mite tahsan chate lunglhadai louva ipang theina dingun. Ijat, huipi ijat nung jongle, idin nau adet a, Pathen ang, Pathen lam nga a itao, iding theina ding tao itin. Jeh u chiphat le, ijom in taopi tan khatvei sang nihvei hoi jo a. Pakai lhachate ni le Pakai in thao anu lamkai ho jouse. Chiphat le, Kuki Zo Mordecai ho jong hitah ta. Pathen in tulai tah in ama ma thao nu ho henlang. Huchiang le, Pathen in amangcha ho jouse jong, tuni hun taopi kit ute, chi hi kasei nom hin chin. Tun ilemtang bangin tao u chin, taochaina hi, umangcha uma, umangchan neisah le phante na, tuni a dinga i program chaina hitante, tuni lemtang bangin taona nei taute. Amen. Hallelujah. Ka kipah uve Pakai. Tunia nachaten lhagao mei kati kong nauva, na vahchoi lasa le taona item la na lhachapu jong na mangcha in, na dokhang chunga tou nachate ho jouse jong nangma Lhagao Theng in khat cheh a nei lhatkhompi jeh uvin nom kasa uvin, na min theng ka thangvah uvin ahi. Pakai, ka taona item ho jouse jong athona nei kilesah lou ding jeh uvin nang ka thangvah uvin ahi. Jingkho hung vah kal ka ngah lel uve Pakai. Ajeh chu na ngailut kouna o ja nachaten, jing nikho nachaten pung 3 teng le nei houpi kal u ka ngah lel uve. Nachate dinga kipana thupha nahin poh a, ka kinepna diu le ka kipana diu, ka hamphatna diu tahsa le lhagao va ka dam theina diu Pakai, na kamsung soh, na thutheng, nangma kamsung soh ka jah ding jeh uvin ka ngah lel uve Pa. Nangman nei hung vil ding jeh u hin tuni nikho, jani nikho a kipat in vantil gilou ho le thilha kaose hon Pakai hatchungnung Pathen in hung vil ding jeh uvin thoh lal tauvinte. Amavang nachate kihon vang Pakai, kipana le kinepnan ka dim uvin. O, hatchungnung Pathen dihtah nahina photchen nahi jeh in nang ka thangvah uve. Adoudal hon dou jongle Pakai, nangma hi mihem dou thei nahipoi ti ka heuvin. Vantil gilou hon jong nadou jou pouve. Nachate nei lungset nau, hichan chan neipui uva, neivil kal u jong nangah lel jing jeh in Pakai, ka kipah uve. Tuni khoa ka kimanchah nau mihem hijeh a ka seikhel, ka bolkhel umna nei ngaidam un lang. Na min loupina dinga, na lunglhaina dinga, na thupeh banga ka chonna ho le ka taona ho jouse phattheiboh peh diuvin. Jing nikho teng le Pakai, ka gel sang uva tamjo a, atahsan lou tampi jong online hihen lang amun hijongle, ahung lhun uva Pakai aphotchen theina diuva lungthim sung uva nangman nahin tong in lang. Nachate ho, chule na lhachate ho jouse, na manchah ding ho jouse jong nangman phattheina boh a nei suhtheng peh uva, jing nikho kitup tah program chal theina din jong na khut thenga kahung kilhan uvin. Patna pat achaigei na lungset Lhagao Theng panpi ka chan jal uva na ang kipa thusei a, hatchungnung pen ka Pakai u Nazareth Jesu na mina ka tao u ahi. Amen.